Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Salamu alaikum, watukufu mdungao matangazo ya ORTC. Omtsaho pvwake mzimu hatru wade wa nderema harumwa yentsi ndo faliki zilo ne madhwamana wahe wizara yahe swiha na barnamaji ya uyeneza moustiquaire harumwa idara ya bavu yahe swiha daraja Mwali ndjia ndziani harumwa mfumo. Barnamaji 13 za wanazidjana wahundrana na djumbiso lahe barnamaji yambwa msomo na hazi zielehwa harumwa monano waandaliwa hunu Moroni ne madhwamana wahe barnamaji inu msomo na hazi. Na zinu mwengoni mwa zimada mshindzi za imisi taarifa habari yahatru yahe makati yanu. Ngarubwa we taarifa habari ne sokali katiba la mwaha uhusu ya maendeleo yahe ntsi la humwaha 2023, ne ze barnamaji za maendeleo za utanziani za humwaha ujao wa 2024, likabaoni harumwa monano wa hazi waandaliwa ne komisaria jimla yahe pula wadzima ne jumuiya madaula. Shabaha usoni mwa warenga funvu harumwa mkontsi unu, hunyamilia ze mada maalumu za uruhusu mbarikisho na uheza juu ya maendeleo usoni yahe ntsi, he faida nkuu yahe raia. Mohamed Said hafanya utafiti habari. Ihadisiwa usiku wa leo ye barnamaji jimla yafanyisha omwaha wa 2023, hawona izo ikao zijao ho 2024. Ino barnamaji yakubaliwa yatulwa ndziani ne système ya jumuiya madaula pvamoja na ikomisaria jimla yahe plan, ili waone watwalie ze mada ikao zijoshinda ziheze juu, izo ikao zijoshinda zihumbise imaraia. Les activités za programmé wa ziréalisé à hauteur de 64%. Il y a eu une bonne mobilisation des ressources. Ze ressources za mobilisé wa zi permettre wandru wafanya hazi zinji. Sha haswa ezijao za 2024. Ngaridjo amba kaya, kinyume ya mwaha jana, ze ressources zilo prévues zirumishihe, sa zimobilisé pia, kaitsi hama mwaha jana, à 98% yahe ze ressources zahwao, zisa zimobilisé ha, apvo nge yapvo ze activités wandru wandzo wafanye, ula wa uhusu ulanga, uhusu wa unono, uhusu population, au jimlifu hayo, uhusu économie, ze activités zontsi pia, hamwa ze piliers nne, ukondo zaka uangaliwa, ngapvo hazi zinji zafanyishiha, ngapvo réalisation zinji uko, idjiko bidi population wazijua. Apvo nge yapvo ngodjo djinika, eshabaha sha uonesa, hamwa ze différents secteurs, parce que zinu hazi uko, ngasonwa, one Nations Unies, sha ne partie comorienne, à travers Commissariat Général au Plan, uko nde i coordonné yo, sha à travers ze ministères, les ministères zontsi pia, eka nde agriculture, eka nde économie, eka nde intérieur, eka nde éducation, ze ministères zontsi pia, justice, izo concerné, apvo haina mndru ngudjua yaonese izo yahundra, ze faida yashinda yaparisa, ze natija. Utria ndziani barnamaji mauri ino ngedjibu mahutadjio ya sirikali ya fikiri na wona ihali wadjoshinda harumwa omwaha ujao wahumbise zi amali mbali na mbali zifanyishao harumwa imaesha ne de ushinda wazirenge wazipve imali ya lazimu ile ishinde zibasauhe. Madhwamana wahe barnamaji msomo na hazi waandalia mkontsi wa hazi ya mfumne inu hunu Moroni. Barnamaji 13 za mashababi ikao wahundrana nele djumbiso lahe barnamaji inu zielehwa harumwa mkontsi unu warenga funvu wakadjumwa uonesa wajau zindzia za uruhusu mungwa mhono ye shababi yalo na faliki za utsaha djibuliye hazi sha wajau na buliya mihono ya hazi na wo shababi usoni mo ili wana no bure usoni mo wanazidjana. Ikam Ben Said na Nurdin Ibrahim waka hadhir. Kiasi ya barnamaji 16 za haramiwa mapesa na iprogramu msomo na hazi zirenge funvu harumwa mkentsi uno ili ya ubadiliana mafikira wahelehe zibarnamaji zao namna ya utinia nguvu zihazi zijao. Ibarnamaji msomo na hazi ya jihentsi ya ifaliki ya usahilisha iwandru watsahao wabuwe mazirika au wapare hazi za ufanya, iwonesa amba izi namna zontsi za utinia mhono imazababi ili ubure ulawe ngezitsashiwao zifanyiwe. Wandru wao wontsi pia ngwaona hamu ndzima. Ndo uka wasaidie wanazidjana wahundre hazi. Ngwatriao hazi ndziani, nusu wasa wandisa, nusu ngwadjo kandisa haraka pvanu. Ilo tsi funvu shashi, lasala ndjia ndziani. Pvatsina uwaza ele funvu la hazi, ikao ngalifanyishihao pvadzima ne eze likoli, ikao usomesa mhono wa hazi. Pvatsina uwaza wajau, ele funvu tso shashi wajau, laheze hazi rasa razitria ndziani, harumwa yanu, ziwanda. Ziwanda ikao wanazidjana ikao ngwadjenda hule harumwa misomo, wo uhenda wasome mhono wa hazi. Pvamoja na ukati hale pvanu, ngaridjoka uhenda rabuwe majumba yao udjoka waruhusu wanazidjana watsahao hazi, wahundre wandru walio na utaalamu ya uwadunga harumwa ze ndrongoo izo, zidjoka undjia ndziani wajau haraka haraka pvanu. Barnamaji ino ika shwabaha wenyewe zi projet wahelehe izo wafanya. Ridja hunu ridje rifanye mabadilishio, ridje ridjiharongowe, kila mndru adja présenter i projet yahe, ili ridjiliana wasi, ridjuwe kapvwa ntrongo ya manque, ridjuwe ridjiliana, pvala amba wanu ndo wafanya intrini, na wanu hunu wafanya ntrongo intrini, ili ridjuwe rikena sho ntrongo lo complémentarité, yaani ritsimidziana, yo ilo pvala amba mnyawo huifanya, na mnyawo kaifanya, ridjuwe ridjiliana tsena. Utsanganyisa wenyewe zi projet ino namna ya watsongesa wadjulane. Neka itsoka zi projet zitrilwa ndziani, wandru wakodjua zo zilindwao. Ha undjia harumwa omva wahe swiha zitanabahilwa yauka harumwa ze nyakati za mwiso zinu, emajumba ya dzihiro ngayadjazao kabisa wandru waremesheha ha mpunguru mdziro. No wana watiti ndo wahantsiwao ha wendji harumwa ze lapitali. Ezi taabu zinu, watsasi habari wa ORTC wapvirilia harumwa le jumba la dzihiro El Maarouf ili uhundrana na wendji wa maelezo usoni mwe matwabibu uhusu mkunguru unu. Hassan Halifani, mapicha ya Yassine Mlemengu. Harumwa ye makati ya mwiso yanu, wana watiti ngwadjihundrao ha wendji harumwa ye malaho ya dzihiro. Izo ratanabahi usiku wa leo unu harumwa ye lopitali ya El Maarouf, wana wendji ngwadjihundrao iho, ne matwabibu ngwaonesao ya ukaya ngapvo épidémie. Takriban ngasina mezi mili djau, mouvement za épidémie, randisa ze diarrhée ni zindrapviha, ze ntsu zinu pvanu déjà ngasina mwezi, ngasi harumwa épidémie ya nkohowa, wana ngwakohowa ku na température ndji, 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 na ulemevu. Sha, alhamdulillahi, kapvwatsi washashi ndo wafanyao ze détresse, surtout ndo watiti, c'est-à-dire katsa ba détresse, walona besoin ba wandru wana oxygène. Sha wendji, nde nkohowa no ulemevu mwindji, ndo tsongezao wana wa hospitalisé wendji, parce que ngwalemewao, na kene épidémie nge walemezao haku, ne température. Donc, ezindji, wadzadze ngwa dépassé hao. Donc, ngasi obligé ri hospitaliser watoto. Mois de novembre déjà, ngasi plus de 850 consultations bahi. Yapvo, eka ngarandzo ri compter octobre, novembre, déjà ngarasilo pvanu wa 1580 consultations, alors que normalement, suka dans les 500 à 600 consultations. Nawo waonesa ya ukaya ze échantillons zirengwa zipvehwa harumwa ze laboratoire, ngwalindiao wadjuwe wadjau yinu virusi hindrini. Ne twabibu wahe mbawa yinu nguoneso ya uka eka mndru hahisi ye mwana handisa le joto, nana zirwa djina yadjitekeleze ho harakifu harumwa ye malaho ya madzihiro ha uhundra unono. Kana ngarifanyo hazi za usongefu, sha karitsina shwa ipvo kana déjà épidémie idja, donc ngasi obligé, mana ngarilo kana zilapitali zindrwa djina zidjaza, donc ngasi obligé ri accueillir wana wanu, rifanye mbapvi djo shinda riwasaidie. Mana ngaridwa wakati ngarilazo wana, itranda ngarilazo wana waili, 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 rirenge ze paillasses, na ritia magodoro ngarilazao, donc ngari essayer quand même le maximum espace rilo nayo hula, ritie itranda ridjodjuwa hu sauver watoto. Naye haonesa ya ukaya owade ngoshumpiyao hauka ngopvirao, suwa ndo hanywanyi, hau yeka mndru hahowa, ne nkowa izo wandru watanabahi ye makati ya mwiso yanu, ngiyo ha windji. Ye Croix-Rouge ya Farantsa, mshirikiano ne le shirika la kifarantsa likao shuhuliha ne maendeleo AFD, wastakabadhisha zana za kilapitali usoni mwe wizara yahe swiha, tartibu ya ujadidisha na unga mhono ze barnamaji uhusu ye matsantso pvantsi dju. Said Magaga ne mapicha ya Ibrahimu Mkababo. Omwaswili wahe zana zinu zaralwa ne Croix-Rouge ya Farantsa, ha upvadzima no ushangirizi wahe ebarnamaji ya mwendeleo usoni wajau ya kifarantsa AFD, linu hutadjio lahe wizara yahe swiha, ha anzma ya ujadidisha na utinia tashjii ze hazi za utsantsa owakazi, makhsusu nde mdrumshe ulo na himli hudja owana. Ezana zibalia mabrouette na sac poubelle za ujadidisha ourahafu djumwa owarumishi wahe embawa yahe ematsantso, djapvoko zenguo ne malalao zinu wajau wakusudiwa ili ziwahifadhi na utshafu utsoka yontsi owakati wajo undjia harumwa ze hazi zahe ematsantso. Uhusu ze ordinateur, inu namna ijo usahilisha emadhwamana wahe swiha watunde na udunga ngayo ha ngayo enamna ze hazi zahe matsantso ziendeleyao harumwa ejimla yahe masiwa. Reka uja risaidie ze efforts zahe Croissant Rouge Comorien harumwa ze activités za santé. Reka ucontinuer ze hazi razandisa randzi ye covid, harumwa ze sensibilisation communautaire, harumwa appui à la vaccination, harumwa haina ndrongo yahusu ya kautsongeza e mortalité yahe covid ipvunguze, surveillance harumwa ze frontières. Donc, ze hazi zo pia ngazisaidiao e ministère de la Santé, ili e taux yahe mortalité ijo pvunguza. Donc, we covid ya déclaré waka e urgence sanitaire ikaza kifu, sha karidjaka handza rirelâcher ze efforts, ridécider ka ngaridjo soutenir tsena hunu gouvernement comorien à travers le Croissant Rouge Comorien, ili eze activités za vaccination, za matsantso zicontinuer, hususwan des activités za vaccination tsi mpaka de covid, sha ili wandru wake sûr, parce que ngapvo wandru wakauhura e vaccin. Donc, rikauhura tsena watoto watsi vaccinewa par les parents. Maparents wahao watrawe ze centre za vaccination, na pvo ngaridjuwao ka eze vaccination zaho watoto ngizo muhimu. Donc, ngarandzao risaidie à travers équipement za informatique, na matériel ya sensibilisation, ne ze matériel ya visibilité, ili e ma volontaires wa Croissant Rouge walo harumwa e ntsi pia, wadjuwa ufanya ze hazi avec les comités villageois, ne ze postes de santé. Wakazi ngiladhimu wahashirishiwa. Wandru wadjuka wahashirisha, wawo iladhimu warambulwa. Ndo pvanu rafanya ze casquette, rafanya na tricot, na gilet, za kwa wandru wadjuwa ndo pvaya. Eka wandjiyo midjini hatru, wandru warambwe ka wandru wanu, dawala wandru pvoko, wadja wadje warione, ha urihashirisha harumwa ze mbwade zinu, ne matsantso ye faida hayo. Apvo nge, yapvo ze ndrongo izo pia rika uzitowa leo, Croix-Rouge Française, waka uzitakabaridhisha ye wizara ho unono, ili pvatru rizinika e matwabibu wahe ze lapitali zatru zahe midji hatru, wabalie waredjei, ili wende wadjuwe e namna wauka, pvao wazitowe, wazirumie, wazitowe wajau, wazinike e ma infirmiers walo harumwa ze postes de santé. Pvukao wao, warudi ngwao karibu zaidi, zaidi, no wakazi. Ngodjo ka ndrongo za uhashirisha wandru, yo tsi ntsumbili, tsi mwizi, tsi mwaha. Sha iyo hazi pvokayo, haina wakati ngiladhimu ifanyishihe. Hauka ngedjo kiri wende leo, uhundre wandru pvoko, wa utayari wahuishiliye. Wahuishiliye, wahwelewe. Ngapvo wakati pvoko ngodjo henda uhundre wala wandru waladhimu uwambie ze ndrongo kwatsi pvala wende harumwa ze hazi zahao. Ngedjo ka uladhimu uredjei. Ngapvo wandru pvokayo, kwadja paro hundre bahati wahashirishiwa, yapvo ngiyandzo ufanye effort nyindji nyindji, hata ushinde wahashirishe waelewe. Donc, apvo inu hazi pvokayo. Haina wakati ngiladhimu ifanyiwa, hauka inu ndrongo nkuu e mawasiliano ya uhashirisho wandru. Ngiladhimu hezi la zana ranikiwa, sha rindjiye nvuu, hauka wakati ngarendao rihashirisha, wapvwiri mizi mili, miraru, mine, wandru wala kwadjaona mndru. Hata zila wambiwa wazidiwaza. Yapvo pvaha ndo hujadidisha, wado riona nadi, riwaeshelezeza, Au kawa ntsi wandru pvokao, ngwao harumwa ndrongoo hama ndezinu haina usiku. Yapvo sisi ngasina wajibu ya uka haina wakati riwaredjei, riwaeshelezeze, riwaeleze ne faida. Emisaada itsoka yontsi ifanyiwao djumwa ebarnamaji ya utsantsa emdzadze ne mwana inu namna ndjema hunu masiwani, hapvo yakangedjo uhifadhwi eswiha yaho wakazi, haswatan ndo harumwa lesiwa la Ngazidja, siwa ikao mpaka ndapvaha ematsandjo rakadja waswili enamna yahutajiwao usoni mwa wakazi. Unono wajau, barnamaji ya ueneza moustiquaire yinjia ndziani kirasmi harumwa mfumo, harumwa idara ya bavu ya eswiha, daraja ilisiwa la Mwali, na inu namna ya utsaha warumishi wahe majumba ya unono wajadidishe mbwana ya uwapukanisa emaraia no mwade wa nderema, ha ujihifadhwi nele dundi. Na inu azma yatrilwa ndziani ne madhwamana wahe wizara ya unono ne idara ya bavu ya eswiha, ha daraja yahe lesiwa la Mwali. Ruwaida Said Ahmed na Fajid Ahmed waka hadhir. Ha nia ya utsaha uhifadhwi maraia ya Mwali na uwade wa nderema, hafla ya utria kirasmu ya utowa emistakra yatrilwa dalao, ika itsanganisa iwandru washuhulihana na umva unu. Ika mazefu ya miji, imadhwamana washuhulihanao na iswiha, nena wangina. Uhashirisha imabavu mbali na mbali, inu namna yangina ya utsashia uwana na uwade unu wanda na uregea harimwa ishisiwa sha Mwali. Iwandru waparihanwa na uwade unu, wao wandru ikao waupvinga hamwe masiwa wananya. Iyo nde yaja na umuhimu ya utria iwandru, hususwani wandru washuhulihanao na iswiha. Lancement ya uja ufanya i distribution ya i mustakira, ikamba yetsi mustakira tu be mustakira lio na dalao. Mwazi hoteli, harimwa zilongo pia, lazimu mustakira ngeri ya tsamba zao pia, mwasi shisiwa sha Mwali, kula mndru alalie mustakira ulio na dalao. I étape ino ya wana na izi transmission vectorielle de mustakira, be ngopvo surveillance zangina. Kamba zonge zo tulwe ndziani, de zile zaka, ha mfano zaka aéroport, zaka, ngeri ndo ambe wantaz jezike mba wailao uja, ujo teste rabuzi, ungale bango na libungu, kama na libungu, uvuro dalao lao. Be ya avance yano pvanu ngeri twa de mustakira. Mustakira yano, handani, wandru pia wayapare, ya pvili wandru wayarumie, harimwa indrongo ya lazima. Uhira imaraiya wakubali walalie imistakra, ino ndrongo nyangu, ya shiankiba, be wajau ujihifadhwi na izinyundi, ikao nde zisambadzao uwade. Iyo nde imana ikao, umtowe imistakra itsonda na ufanyishiha mfumo ujao. Na yanzima inu itrilwa ndziani na iwizara ya iswiha, ha msharikiano na idara ishuhulihanao na iswiha, ha mtrio shuhuno ibarnamaji ya uwana na inderema. Hobaki harumwa mva unu wa heswiha, shama la bali ya ismu Sitara litra ndziani barnamaji ya matsantso na mihashirisho djumwa umwano ne ze mbwade za usumpia harumwa likoli ya msomo wa juu ya Patsi Ndzuwani, waka wendji wanazioni waka ujitunda ze damu zahao, ha urambushiwa ne namna ya swiha yahao iliyo. Na inu barnamaji yahe le kungumanyo la dunia lahe swiha OMS, ha madhumuni ya utsaha wakaye mkadimio na urenga ze hadhari ha ujihifadhwi na haini wade wa usumpia holiho ya mwaka iri ukadimia raha na uzihira. Na rudunge maelezo zaidi pvwadzima na Warda Bakar, ha wenshe mapicha ya Ayatollah Mahmoud. Hujutunda idamu hulawana na mauwade yatsojuwao yasike inye ungia ndziani rangu nde mfumo raru ini. Wanazioni wa imadrasa nkuu ya Mpatsi wo wasijitekeleza ile wajue swiha zao. Zihazi zendelea kiasi, alhamdulillah, rina siku nne nde ritsozipvitsao harumwa université ini ya Komori, mwe site ya Mpatsi, harumwa dépistage, yaani huangalia mba est-ce que mntru ana uwade wa hépatite B au kasinao. Vavo, randisa rangu ivo jana, ravani leo na meso na le 11, inshallah. So kavana nazoni, kula atsaho introngo iyo mana ya bure, wenye omeso wafanya mba spécialement, wanazoni wafanyiwa, nde wao tu, mana sijua nde ya madhwamana meso. Donc, voilà, za zendelea hala Allah azza wa jalla, alhamdulillah. Tsi nde hutunda tu idamu, be wajitekelezao wasihashirishiwa inamna ya ujihafadhwi. Neka mntru aja parwa namba négatif, yo nde bahati, yo nde bahati ndribwavu. de wasi hu orienter mtru wo, de humwanyese namna lazwani adjipvukishe. Mana ntrini, mana lidalao, lapvao de wakati kusina uwade. Donc, wakati kamba kwasukwa na hépatite, de utsushindo pare lidalao, de ufanya zi vaccins, doses ntraru za vaccin. Vapvo ritsi orienter umtru kamba négatif, ki karibu ne lopitali yahe, i site ya ntrini ya vaccination, i service ya vaccination ya lapitali, adjo apare vaccin yahe Ocopharma, ande afanye zi doses ntraru zahe za mtayi, ili hafadhwihe na uwade wa hépatite. Neka ya positif ivo, donc lazima rifanye na bilan zangina tsena, ri orienter omwade, aki harumwa centre hospitalier, afanye bilan zangina, na o médecin référent, wahe ashuhuli hana zi maladies zini. Ta wantru wake sûr amba yo est-ce que yo positif ikamba ya enshi mwilini hahe dahari, au juste yo positif mana aka en contact suku na libungu la uwade unu. Mikabala mili de yahentsiwa ile hulahiki ya mashababi yani, rangu watsahao wadjitunde ya mawade yasikao yinye hata isida. Ya madhwamana wa ishama sha Stara hunu Mpatse, waka vingi na baadhwi za mitayi. Ika ripvola nombre de doses hunu Ndzuwani, amba nala mwandre fanye 70 vaccins. 70 vaccins, yo de tsodunga pia, wandru tsorema mwaha unu, mwezi unu, na mwezi wadunga ta upara 6 mois. Mana vaccin handre tsorema mwezi unu, après un mois, rifanye vaccin yadunga, après 6 mois, rifanye vaccin ya raru. Vapvo 70 yo, ridjo trancher en trois parties. Vapvo risangalia manani, risifanye 20, 23 au 24, première dose. Vapvo leo rikari vingi une dizaine de doses, vapvo meso ritsovinga labda une quinzaine de doses, risifanye après un mois, djo rifanye dose ya pvili, après 6 mois, djo rifanye dose ya raru. Wanazioni wasihira wanyawe, wadje wafanye utunde unu, mana wo muhimu. Mana ini zi concerne de swiha yatru ya mwana, yatru, riangalie, ridjuwe hali ritsodjivingao. I prévention yo ndjema na mawade yatangao harumwa intsi yatru. Surtout hépatite iyo apvasani isi propager ha mana wantru kawasitsaha wafanya i vaccin, i dépistage, alors que iwo wade wa pewu. Donc, wananyangu wantru mama na wantru baba wa mamangu, wahuu na watiti, mungie harumwa zilopitali zilo karibu na malabu yanyu ne midji yanyu, mfanye i vaccin. Ini barnamaji ikao itiwa ndziani na likungumanyo la dunia lihafilihanao na unono, lahimiliwa hunu Komori ne shama shihirwao Stara. Ngarendeleao ne taarifa habari na makawaida ya hayina mfumtsanu, le baraza la mawaziri lijimiziha leo yinu usoni mwa uongozi wa imhuu wahe daula Azali Assoumani. Nukta zindji zika baoni, mwengoni mwa izo nde zihusianao no mva wahe swiha wadhukurulwa harumwa le baraza la mawaziri le mfumtsanu yinu, mishirikiano baina yahe le jumba la dzihiro El Maarouf na jumba la dzihiro lahe ntsi ya Maurice. Wajau mwengoni mwa ze mada zaka baoni nde le suala la ho mzio hazi wahe mafundi wahe ze madrasa mshindzi. Narishiliye ye mkalimani wahe sirikali Houmed Msaidie harumwa mjimliso. Le suala laka pvo leo lihusu o mshirikiano baina he lapitali El Maarouf na lapitali yambwao Elysium Healthcare ya Maurice, ikao mwengoni mwa wo muhimu waho mfanyo hazi pvadzima ne lapitali yinu, ndo ukao ngwadjo djuwa wadje wake hunu Komori, na kawadja hunu Komori, mwengoni mwa zifaa muhimu ritsoniyo harumwa yentsi ifa idzima, ndambwao IRM, IRM ikao yo ushinda ihu utafiti ezungo zaho zontsi pia. Apvo ngwadjo ibalia wadje harumwa yentsi ka wandru waelewane namna ya ufanya hazi. Apvo ngeruhusu haina mbwade mndru alo niyo zungoni ishinde ionehe harumwa ye IRM iyo. Na wajau harumwa ye wizara inu uyo ya unono, ngapvo djo udja harumwa haraka pvanu, wadje wahantsiwa laboratoire yambwao laboratoire ya radiothérapie. Laboratoire ya radiothérapie yo ngeriruhusuo rishinde ridotunda na utafiti ze mbwade zahusu cancer. Na wajau waelehwa nukta ya sharia lazimu ivotiwa iwanao na zinu rambao silaha za biologie na toxine, nde silaha wandru warumiao. Baadhwi za matière wanadamu wafabriqueo washindo wazitia, zitia taradudi kabisa kabisa le suala la amani au lirwahitswa wanu. Miongoni wajau ne masuala yaka harumwa le baraza la mawaziri la leo, ndele suala lahusu ye grève yaho ye mafundi wa msomo wa ntsini, grève ikao kapvatsina layo ngarielewao kala Eka ngapvo wandru ikao ngwaonao uka ze ndrongoo zaho katswenda he namna wadjohandza wo ufanya grève sha wadjao. Ye sirikali ngwahadisiwo, na ngwendeleao na mahadisi. Be sho ka upande wahe mafundi ngapvo pvanu nihaniao hama ngapvo mna guguru tsola wa ukaya eka zinu kazitsofanyishiha apvaha, o wakati unu yapvo ye grève ngedjo hendelea, ama ye raisi haamrisha, wawekao ngwahadiso ndayo na warudi waendelea hamwe mahadisi, na ngomba Mungu wandru waelewane, wa ukaya ngapvo zafanyishiha, zitso ntsashi, zatsukaya, zafanyishiha zitso ntsashi, zatsukaya. Handjia harumwa nkade wahe siasa, wanashama wa janibu ya siasa CRC wapara watrangazadji habari harumwa monano ya mfumontsanu inu hunu Moroni. Umuhimu wa mkontsi unu ndo hunishia waka hadhwir djumwa ye ntsongesa ya humshanshiwa wahe hatua ya uonesa ya uka Said Ali Said Cheihan, Abdallah Said Saruma, Yasser Ali Assoumani na Omar Mgomri kwatsi tsena wanashama wahe janibu ya siasa CRC. Halidi Mzuri na Ibrahim Kababo waka hadhwir. Baanda bundjilio kuu latrendelwa ne mwandzisi jimla wahe janibu ya siasa ya CRC, hunu harumwa ye majadiliano yanu, Issouf Mohamed Ali haonesa ze anzima ikao ndo zarengwa no wanashama na ne madhwamana wahe janibu ya siasa ya CRC, ikao zinu haustehi ye kanuni 6 na ne kanuni 7 hudja 19 yahe statut ya CRC. Na pvandru pvwahano watolwa harumwa ye janibu ya siasa ya CRC ikao Omar Mgomri, Said Ali wa Said Cheihan, hudja Abdallah Said Saruma, Ulio Shabhan, na Yasser Ali Assoumani, baanda watsustehi ze kanuni zahe janibu ya siasa ya CRC uhusu ze nyitsaguzi zaho mwaha 2024. Rahadja rahantsi un système démocratique rakani, rangu comité de sages, uhundre bureau national, et même des personnes ressources, rawapara. Radja rahantsi système, raka pvwadzima ndasi nao, rachoisisse e makandida. Rapara wananyasi mapartenaires, ani nde inu wamba mouvance présidentielle, radja ratsanganya, rawafikiana e makandida. Nguda wapve baraka. Halafu rahenda sisi wasi tsena. Enda ratsanganyana sine président d'honneur. Radiscuter, raffiner, rawafikiana e makandida walazimu waribaliye. E ticket, akena parti hana ticket. E ticket yakauhantsi e président de l'Union, Al-Imam Azali Assoumani. E ticket yakauhantsi e gouverneur Mwali, Madame Shamina Mohamed, yakauhantsi e ticket yahe gouverneur Mndzuwani, Docteur Zaidou, yakauhantsi e gouverneur Mngazidja Ibrahima Mze. Iyo hamba ticket ndzima. Rawafikiana he namna iyo. Raremana makotsi. Wala lishwa. Ntsi shwa ya ukana e raisi ndatsunguwa. Sha si nde ratsunguwa, rahadja rahadisi ndasi naye, rawafikiana e namna lazimu. Tsi ndizo basi, raparo wananyasi wala pia, baanda kapvo raffiner shwa. Radjuha radungana sontsi pia, renda Mwali, renda Ndzuwani, renda ra investisse wandru wanu. Apvo nge zafanyiha, apvo yo défi mbili. Yafanyiha, ne position wandru wanu wayirenga, e mwananyasi Said Ali Cheihan, na Shabhani, na, bon, Yasser kadjaka, sha haye militant. Lo Yasser sa irenga, apvo non seulement ukana de l'indiscipline, sha ils ont voulu saper l'unité du parti. Na un défi au niveau yahe chef de l'État, qui est le président d'honneur, qui est mbaba hatru yaribaliya waswili pvanu. Mwandzishi jimla wa pvili wahe janibu ya siasa ya CRC, he shwabaha shinu Nour El Fath Azali Assoumani, haonesa ya ukaya, eka leo o wanashama wa CRC wakantsi ili ustehi ye sharia zinu ndo uonesa picha ndjema bavuni mwa wao wontsi, e mamilitant wekao ndo walio harumwa ye janibu ya siasa ya CRC ili utowa maingu. Ze hatwa zinu zarengwa leo, ne ze anzima mbali na mbali zarengwa pvanu, zitowa haina taradudi yakana e mwanashama wa CRC. Ba ngapvo wendji harumwa sisi ridjuwao, kauka udjisa masuala, e pvanu ze candidatures pvanu zirudji. E pvanu ntsi plan A na plan B. Ngamfikiri rangu djana uhundra leo, Eni yakana taradudi kaubidi lawe apvaha yadjuwe ke makandida hatru. Ngapvo Ibrahim Mze, ngapvo Shamina, na Docteur Zali. Ngapvo ndidjo tsaha wanashama wa CRC waka watrawa, ba ukwadja kusudi. Riwambiye ka karitsina uvundzifu moda sinao. Na ndo wesheleza wadjau ya ukaya, e kanuni 39 yahe sharia shahe parti CRC, hunu, haina wakala, ikao, hahe hantsi wa holiho nde janibu ya siasa ya CRC, eka leo habadili kasketi uhusu ye siasa, hunu, e sharia, sho umtowa harumwa ze dhwamana pvwekao, ndo yalo nizo, ikao wadjau zo urengwa ne suppléant wahahe. Na linu libaki suala la udunga. Siasa wadjau uhusu ze ntsaguzi za omwaha 2024, Maître Hadji Shabani, ikao ndo mudai wa kandida Yasser Assoumani, urenga funvu harumwa zehele za muhafidh ha daraja hele isiwa la Ndzuwani, hapara watrangazadji habari harumwa monano ye mfumotsanu inu hunu Moroni. Emadhumuni ndo utriya weu djumwa ya anzima yahe le baraza lahe mahakama ya juu, Cour suprême, ya uredjeza Yasser Ali Assoumani harumwa umurudhwa waho wadjoka urenga funvu harumwa ze ntsaguzi za muhafidhu zaho mwaha 2024. Narimwishiliye he namna iyo. Pvanu haswa rihundru shangavu harumwa ze la gazeti za pvanu ntsi juu, yakaonesa mbapvi amalgamu zinji huswa e candidature ya Yasser Ali Assoumani. E candidature ya Yasser Ali Assoumani ikai tolwa, ha motif ilo précis, mwaiona, mwaishia, mwadi mwaona e kartasi, ukai roha kirasmi. Izo ndrongoo tafauti nizo zivéhiculé wao harumwa ze la gazeti. Donc, iyo ika wajibu harumwa si rihundre e nafasi shile ridjeleze, ronese Cour suprême e halatu ya kisharia, wa interprétation yafanyishiha nayi, harumwa e mtokosa wahe CENI, ridjeri wasuli hamwe daraja leo rihundrihe ke client wahatru, hadi ha intégréwa. Wanu ngwana tendance wapveza dwandza wambe, mahakama ngendo nayi, wanu ngwafanya djao, ngapvo mseto, attestation yamba, inde casier judiciaire yatria. Yonesa ka hakondamnewa. Inde namna, pvanu mdru kadju privé wa casier. She obligation yahe wito, ndo hamba ke mdru wola hakondamnewa, e mdru wola kadja paro kondamnewa, e mdru wola haparo kondamnewa, hapurgé ze ndrongoo zahe pia. Donc, e yahe yaparese. Sha pvatsu yahatru, tuwa mdjumwa, rifanya déclaration d'appel, ratsanganya. Eka pvafanywa déclaration d'appel, iyo suspension totale yahe peine yaka yandishiha pvala. Kahena mdru ya poursuivewa, nge présumé innocente, hata mpaka pvala ye décision djuka définitive. Zile zo la wasuli, ngasi harumwa sharia, ngari interprété o sharia, kapvatsi juge wa Cour suprême yadjodjuwa statuer harumwa suala yatsuzisiwa. E rejet yahe candidature yakaya ya Monsieur Yasser Ali Assoumani, ikana motif ndzima, motif ya absence, défaut ya extrait de naissance, alors que yakaya, ikaya kiko itilwa, sha ditilwa ne traduction, kwadjaka welewa, rishili ribalaze le maizo pia, riwonesa ukaya pvanu Yasser, woyi hazalwa Majenga, hozalwa Majenga, yohandru établisse acte za Kibushi, rika ribala Kibushi, kamna hwelewa karidja hunu, il a fallu ritarajamu, ritsine original, rionese ze namna pia zo ka pvanu ini extrait, ili welewe uka pvanu inde extrait. D'ailleurs, wakoshi wonesa pvanu ka hatria extrait. C'est justice, hamwe zambishiha pvanu, mahakama ya juu, kwadjadju ufanya namna tsotsi daziri, ngarishukuriyao mahakama ya Komori, hapvo warenga e nafasi, wadjinike nafasi, washinda watarajamu. Na ho nkade wahe siasa ndo raka kwaza kifu ye taarifa habari ya makati yanu. Ama kabla simlahani kabisa ndo fanya marudio ya baadhwi zaheze mada zaka zayihimisa. Omtsaho pvwaka ye mzimu hatru wade wa nderema harumwa yentsi ndo faliki zilio ne madhwamana wahe wizara yahe swiha na barnamaji ya uheza uyeneza moustiquaire harumwa ye idara ya bavu yahe swiha daraja ya Mwali ntsi ya Ndzani kirasmi harumwa omfumo. Barnamaji 13 za wanazidjana wahundrana na djumbiso lahe barnamaji msomo na hazi ziyeleho harumwa monano waandaliwa hunu Moroni ne madhwamana wahe barnamaji inu msomo na hazi. Na hata mpaka na pvanu, wandzani watukufu, ndo rimlahaoni kabisa na mwambiani mkamilishe barnamaji ndjema za kheri. Pvwadzima ne ORTC, marahaba mendji, stahamili pvwadzima nasi. Merci. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.